Vipi brother? Vipi man? Mani kitu gani? Bakunza Flip TV nta burofa tuzanira nta birefu kabisa. Jeso gisi nambara ariko urabona ko zizimvye. Zirazimvye buke vraiment nkinzi ndani. Hapana buke. Hapana buke. Urabibona ko zizimvye ndibaza ko atandi bari bwazibone. Abeshe nakora kwa Arafro. Bisa nani kwa Arafro? Oya mani je Arafro. Oya na uri mangu wa performance kuri igasho. Kweli. Oya yes boss Arafro gya bari byawuzi Arafro byawuzi. Au kuri shinyi. Uki bitari ibyo. Wako narinda kindije ndani. Ako best one nibi vyamunaniye best one ntavyuzi tuvugisha kuri. Yare ntayuzi. Je nakubwiye jewe. Jesse ndirimba nk'abatanzania. Ubwo ntiwahungiye mutabira. Ntiwigeze guhungira. Je ndirimba nka best one sindirimba nk'abatanzania. Ariko kuri kasive ndiko ndakubaza. None sinakwishyura kibazo wambajije wambwiye ngo nenda kubaza ati ubwo ntiwahungiye mutabiraga man. Naho nzi. Man, sina takumi mfukoni la bado nanipata hewani siva pocket down usije nita homeboy nikivani kipendeza nita star boy no another one best one nita baby boy. Okay. Ukoresha umwanya ukunze wa Flip TV umusire twagiye muri ville kurondera umuririmbyi akorera muri ville ahantu hari bijuteri. Cameraman bereke kwanza ivyo bintu bakoraho. Ibintu by'ibijuteri ibintu nyene muze fresh. So nyene tugomba tumurabe batubwiye ko ari karakina hari hejuru biar. Ibyo bindi. Katugende turabe ko nyene dukoresha umwanya. Kunza Flip TV ya haboro urabona neza yuko ari ahantu hagoye cyane hagoye ariko turashikayo yes bakunza Flip TV wa muririmbyi twamubonye tugira dukoresha umwanya tumuvumbure ndabaramukije baze meze neza salama ndabona muri kumwe n'umuririmbyi muri yicaye best one Vipi brother? Vipi man? Mani kitu gani? Bakunza Flip TV nta burofa tuzanira nta birefu kabisa. Kwera ngaha turazi neza yuko ariho yaba ni hakorera usanze ukora iki best one? Mani oya mariki ivyo navyo oya kubatakuza usanze ukora iki best one? Twari twavuganye mugabo. So ntavyo twavuganye ariko urazo muririmbyi ni kiyo cha jamii kandi urabona kuri swaga man fresh umwanya wose uburi smart nika best sinajua lakini best one ni kwamba ikabutura y'amafaranga make yuri ku kazi bisigura iki kuri best one ni atabi nikaka urazi ingesera arabani wera mama ego kwere gusa mugabo yongeso mani yongeso kame na muhengu ni James tabiya je nyene na mwebwe ni atabiya twe turakaze turatwika dukoresha umwanya yes best one biraboneka ko yambaye time myinshi cyane best one ubwo ivyo bintu sivyo ba watije kabisa mani nubwo no bari byo natiye babimaye ndizewe mani yego kweri ubari fresh kama kalambwani best nje hari ibintu nkunda ko maze mumfashe intebe none cyarano igana je ndi umuntu nabonye ko muhagaze twari afisa mahera aha ndibaza reka bagira fresh best one urakunda kwambara amashocks marema mu ntebe ni ya ghetto intebe niyo muri ghetto ndaki yes arendi chai fresh best one wakunze kwambara amashocks maremare bivuze iki kuri best one Jeso gisi nambara ariko urabona ko zizimvye zirazimvye buke vraiment nkinzi ndani hapana buke urabibona ko zizimvye ndibaza ko atandi bari bwazibone ubizi gute ubizi gute ngira ubundi muntu warumaze kubona yambaye socks nkiza oya nta wundi kabisa sasa so best reka tuduge kwijambo best one no muririmbyi ari muri new generation umuririmbyi ari muri new generation bisigura neza yuko umuririmbyi kizazi kipya best one ni biye bintu abona ku baririmbyi bacu abona yonegura vuga ati twe burunganya urushasha ari ibintu dukora abaririmbyi bacu bashasha atavyo bakora ni byinshi man ni byinshi kweli sino nabivugira no kuri mikro ndabimari ni byinshi sana kweli gusa reka tubigarukirize ngaho we mbaze vyi wanje nta bindi by'abandi bantu nkeneye gusigura
Best One hari umuntu yigize kumbwira ati uririmba wibaza ku batanzania ko yarumvise indirimbo zawe arumva neza ko igiswahili ukiririmba nk'igitanzania arabona neza na style yuko umengo ni Tanzania bava bantobora ijisho man wabona utabasanze Terengani rega wewe ni hatari ariko basanze Terengani nizere ko atari kosa oya ni ya tabia nyine ucuhusha kubera washatse no kuntobora reka navuge ko wamukasiriye man oya ndamuriha niba ko kina mahera nakamari oya sakamari none man Best One we rero fresh tuma urimba ngo nk'abatanzania man niyo bakomantere tuguma twumva hirya nini oya Jesse ndirimba nk'abatanzania ubwo ntiwahungiye mutabira ntiwigeze guhungira ndirimba nka Best One sindirimba nk'abatanzania ariko kuri akasive ndiko ndakubaza none sinakwishyuye kibazo wambajije wabwiye nenda kubaza ati ubwo ntiwahungiye mutabiraga man nahonzi nahonzi mumbabarire nimunkwegere Best One avuka he Best One n'umunyakayanza man umunyakayanza yego mukayanza kumenga igiswahili ntikiraruka ariko we nkaza ngo tete ngo urajua turi kenze man nkavuga ati kwe man sina takumi mfukoni la bado nanipata hewani siva pocket down usije nita homeboy nikivani kipendeza ni testa boy no another one Best One ni te baby boy maze muramwemera sana Best One mumutakatishe maze mumutagatishe mumufe fresh Best One niki gitara maze gukora ukumva uraryohewe sana man biriho byinshi kweli biriho ndibuka nka concert nakoze ku Noel kuri Safi Beach yari concert y'amateka vraiment yari concert ya Best One canke Best One baramusoretse mwati oya nari umutumire mu bandi yari concert ya Rafro ariko yari concert y'amateka mu ma concert maze gukora yose yego Safi Beach ko bavuga ko Safi Beach ajya na Bidondo arahuzuza man sinzi kweli Bidondo sinzi ko yohuzuza kuri Safi Beach yaye natubeshe Bidondo nabona neza ko iyo musumbya public Bidondo nkuba apanze show yo musumbya public Bidondo cyane gose ga Bidondo man yakina makomedi Bidondo sumuririmbyi oya Bidondo gusa nakina makomedi nyene yigumire muri komedi umuzika ureke waramunaniye man simunabibona lakini na nyinyi tubibona ariko tukavyikausha Bidondo na Mr Champagne nindarutubona Mr Champagne arakora vraiment arakora kandi aritanga sana kumengo baramunegura benshi atakera induru Mr Champagne arakora vraiment arakora ubure Champagne guza gusaba collabo wo muhereza ko numukozi Mr Champagne vraiment nta namajambo menshi no muvugisha twoganira ivyo tuganiriye tubihurije ko kama kanambwanda kama kana iyo koroko gateri mu usigaye wiharaje none ni ya tabia nyene ra ni kakagezo kadahwera karaba yego kweli Best One wakunze kuboneka ku maluke nyene y'ubugica uwo kubona vraiment kwibaza ngo ni baba petit barema ba Joe Boy bande wewe bivuga ko iki man jina ndo mtu anakwambia yani no mu Kirundi barabivuga izina ni ryo muntu am best yani sitaki kufanana na mwingine nakubesha ayo marori yawe je nguma ndayaraba kwe ari uko nguma ndayakugena meze yakugabiye aya marori urabona ko akaze gusumbya yiwawa ya ayo mengo na ibipupe iyi ni filme wako ari Versace cameraman iyi ni Versace kwa meze nka ibipupe gamani aya ntamenye Best One ahabo ukorera rero usanzwe inyuma y'umuziki ukora nyene uri umukwaferi ibana jewe kera nawe ushaka uzozinda gutera igipara ayo madred mengo nagira amavuto yakure mu mutwe ndakese utana yashizemo hari abampaye ari amuko ego kumbe niyo waciye niyo naciye kubaza ati Best ari he niyo umuntu yakurangiye ko ndinganiye none erega uduze kandi urabona ko impuzu wambaye ntumwe yambaye impuzu isa niyiwa oya umuntu yakurangiye ko ndinganinde ntari abambwiye ati ari hari hejuru ikarakoresha umwana iyi birasa cameraman ngo iyi mpuzu irasa niyi andika muri commentaire nimba wabonye uko bisa iyi nihe kurera iyi nayo na jaune ona mobe yes Best One man keep ya mzee turagukumbuye mugaga man je ibikorwa bishasha biriho kandi ebana
twibera akabanga. abakunzi banje mwe muriteguwe vraiment si album gusa ahubwo ni double album apana ibizatakara apana babandi bagira double zigakubita swat apana album nyene itwika ukigiye ni atabiya nagizohinduka kurya nyene mubizi yego vraiment kandi n'abakunzi banje baguma bansaba indirimbo z'ikirundi ziriho ziraje muzozumva. Best one je ndakunze kwinjira muri vie privé cyane biravugwa neza yuko ufise umwana. Man ndamufise nawe no mwiyakana kwiyakana amaraso yanje bro. Best one kugira umwana atamugore we ni oya kugira umugore no kumugira mu nzu kamwe muramushigikira sana mwishurire bro. Urabona impeta aho yayambaye Best one umuntu twemera cyane umwana mufise mubyaranye n'umugore man none ni mubyumva none sa none yo cavyara ku giti avyara ku mugore oya mwebwe kubera mukorana aha murabafana biwe ukorana aho ngaho muri ideale wakoraga kwa Arafu ni kwa Arafu Bisa ni kwa Arafu oya man je Arafro oya na uri mangu wa performance kuri jasho kweli oya yes boss Arafro ryabari ryawuzi Arafro ryawuzi nabandi bantu manager Arafu afisa amafro nyene nkayo wanje abeston ariko we nta muguru ufise mu nzu vema tuvyemera kandi akubwira ikintu kimwe we muhiri wanje urahazi je ndahazi urahazi bravre nzohagusanga mani je ivyo bintu bimigira byo kuza mukurana abantu ya ntuzoze nzohagusanga oya ndavyase ntuzoze wowe muhiri uzobuje gukora iki ari umuntu witwa no beef promoter nimba uri kurabika ikiganiro no beef warakoze cyane kunyibira niwe wanyibira akabanga cyankoresha umwanya yakubwiye gute yarambwiye neza yuko ni barajya bara kutigere rya nyuma shazarisha hari yani ni playboy mimi hapana mimi sio playboy ni playback hapana biswani no kuri jendi muri dushe yambaye ikabutura ya maki mani iyi kabutura irazimvye nta kintu na kimwe nambaye ngakizimbutse yego vraiment so best nakunze kugaragara mu mabifu ariko araponda baririmbyi benshi batandukanye ariko aponda baririmbyi baba underground baba bakiri hasi bivuze iki kuri best one mani reka ndakubwira ikintu kimwe ugize neza kumbaza ico kintu sivyo hariho abantu usanga bariko baratwinjirira muri game sivyo muri no miss kandi ivyo rero ni ibintu mengo byadutse vuba twebwe twarakoze je nka jewe ndibuka natangwe kuja muri studio 2013 kwacu usanga umuntu yinjiye muri studio 2020 azanye ibintu byo kwiyemera ngo numuririmbyi agize na komeye agize twe twakoze kuva kera kuri bashaka kwigira ibintu babe begera abantu babasumbya ibikogwa babakuriye muri game baba baze kuntu bimeza pana guca asimbira kuri micro avuga ibintu bitari ibyo avuga ibintu bitagira umutwe n'amaguru uravyumva mane kandi je abantu sindabakundana na bukebuke nana gato y'iframe oya none best one abantu kumengo hari muba mufico gusa canke hari ibindi muba mupfa nabindi bintu dupfa gusa je kandi rega je ntacyo dupfa ni manuro ndabahari ko bacha bafata kumengo ngo ndiko ndabatuka nana je na muntu umwe dufika ino rega umurundi umuhanuye ubu aca gufata nk'umwanzi bose ni atabiya ni waramwihaye Olege uramwihereza Olege aca sora indirimbo yitwa Pastor wari wamuponze wari waravuze neza ko itariki yavuze ko azoyisorerako ntiyasohotse kandi nivyo ariko acaja mu Rwanda narabeshe no nicyo navuze tugiye kumengura umufumu mane ubuho mu Rwanda yagiye gukora mu Rwanda je ivyo arimo navyo nzi no nivyo mu Rwanda je umva no bivuga ko iki kandi je mu Rwanda ivyo arimo navyo nzi naye nk'ubu bagiye gukina sinema ntabyo oya ko mbona abaririmbyi bacu bose bahereye mu makomedi je womenye ivyo yagiye gukora hariya byose ni ilare bakubwira byose ni ilare mani rega akazi n'akazi gusa mugabo abona yuko ashoboye iki ikatagishoboye kijya dashoboye arareka kareka twebwe tugishoboye tugakora mani Yesu kamatabizo mani none rega mani none nk'ubu nka wewe nk'ubu uvuze ati nk'ubu nka wewe uvuze tugiye kurondera abademo baza guha amabizu Yesu
woca uzana bameze gute wenye nafise kwiremera abantu batarigera banabaho no kuri ino si bafise ubwiza burenza bari ngaha bakabona kumuha ayo mabizo rero nkayo abademo woca umuzana bamuha amabizo bakurahe uramuneguye rero yakoze ikosa rero ahubwo rinakomeye n'amahano reka ahubwo sinzi ukuntu bivuga best one indirimbo so indirimbo imutwara nk'umwanya nk'uburyo bungana iki best one bo biravana no ku indirimbo nayikoze uko je nkagenda ashobora gukora indirimbo nubwo indirimbo zanje mushobora kumva umengo zirimwo jingo y'umuproducteur umwe je ndashobora gukoresha indirimbo kwa producteur bashika babiri mugabo simpaka bose bace baja mu ndirimbo bose barashi umwe wese arashiramwe ivyiwe mugabo hariho umwe aba yakoze vyinshi kubasumbya nkavuga ati ubu ni wakwiye kwajamo jingo yiwe simaka bose ce mfata ngo umwe babiri batatu uko bayikoze bose ngo bace bashiramo amajingo yabo bijya n'ibintu by'uburofa kandi byo kwiyemera hari n'igihe mbe nuzi ko ari n'abaririmbye bashiramo jingo y'abantu batakoze no kundirimba atazi n'indirimbo yo yakoreye ukumva yashizemo jingo yiwe we numva ko ari ubujinga none se babandi nyene ndiko ndakubwira ati bariko baratwononera twebwe akazi kacu kutumva ngo abaririmbye ngo nabavoye abaririmbye ngo nabaki ngo barabesha man naho si bose kandi abantu babikora ni babandi nyene numva ko nabajya babizi no aba n'abafana bawe n'abafana banje wasanze bariko barakoma amashi ngo erega gasindi muri concert man ariko baragushigikira muri byose maze ndababaza best one naho razana abana ngaha kwe abana bameze gute abana bagiye abana uyavuga inkumi yumva bivuga inkumi oya reka yako best one n'umuntu uririmbye rega yemera niye karabikubwiye fatira kuri tende nakubwira kuko ibyo reka nakubwira nibyo wewe uzana abana ku kazi gamani cameraman twende uko kidogo abana ku kazi wewe uri ku kazi ubu uri muri gahunda z'abana ariko uri umuririmbyi ubudemu buguma bwicishaho Star Boy urabona akora abantu mu mutwe yakubwiye n'umukwaferi rero urumva yuko abana ntibabura kandi urazi yuko abana baguma bashaka ibintu bitagase ariko benda kubaza akantu best one araze gukina intunze arabizi kwe best one nsunikira akabo agaki man abaye oya uwo n'umukwaferi uje yambwiye yuko abizi najewe ewa hinge mwere wako narinda kindiza indani ariko best one nibi vyamunaniye best one ntavyuzi tuvugisha kuti yare ntayuzi je nakubwiye jewe erega best one baguze batangura kuguponda mano yo mujamarika yaborewe noneho nuzumvirize byavuga yayoborewe sawa none wabonye ukuntu bagize nabibonye kwameze fresh cyo washizemo ji ariko kamemani ntashiremo niyarishe promo niyaturishe promotion best one reka tugushimire man je kweri mugize neza nubwo mwansanze none nk'ubu nk'umuntu yabarangiyeho nyene ahantu ndi bayita surprise urazi ko narinza aho ukore gusa ntiwaruzi yuko no hagusanga uko none mucamuza mwakije kamera dukoresha umwanya mwari gutuma munemberera basi bisanzwe surprise niyo wamugiriye muzanye iki nona akapare na microphone surprise ukabivanye ngo surprise mubazi icyo bisigura umuvumburo iyo best one akajambo kawe kuri TV man akajambo mbe ndashobora no kugisomaho soma nimba amashuri atari kirenga ni 5G TV yaga man je narize wagakomaganga aho nagarukiye aho umuntu yagarukiye nawe yashikanye urumva ko bitandukanye aho umuntu agarukiye ni hajyana nk'ubu nsohotse hanze nkaca nkata mba ngarukiye hajyana umva sico kimwe naho nagarukiye mu mashuri naho nagejeje wabikatirije he wabihebeye he mani jesi nahevye je nguma niga nguma mani je nguma niga kandi amashuri wanje nazohera oya none umuziki iyo ndiko ndawandika arumva nkoresha ikaramu n'urupapuro none umva amashuri arahera oya kandi nakoresheje ikaramu n'urupapuro urumva ibintu vyo yangara
urumva gusa nyene reka ndabashimire nubwo atacyo mwanzaniye uravyumva ariko reka ntacyo mbwira abafana banyu bazogume bakurikiye bagira amasubscribe kugira gume turaba ibiganiro by'abantu nyene mugapana man jari ikintu ndakuvuga jewe nubwo mwamvumbuye bajya abantu baguma bashaka kutwicira ibikorwa byacu apana kuza murabaha ibiganiro oya nubwo ama televiziyo atarayi wanje je ico kintu nguma ndagisemerera kuko nibo bica akazi kacu kandi ndazi namwebwe ko mubazi nubwo none basangura serie mu kazi ariko injavye man rega urashobora kuri serie mu kazi mugabo hakabaho umuntu atuma cya kintu cyawe kitagenda neza kubera ariko aracyono kandi ngo umujyambwa bumwe agategesha umujyango ni hatari yes bakunzi ba Free TV reka tubashimire cyane murabona best one yes numuririmbyi akora cyane guys akora kabisa ushatse kumenya ibikorwa vyiwe simbira kuri account ya YouTube ni best one official cyane best one music cyangwe wandike nipe by best one everyday by best nipe by best one music ucuyibona ubona umusore wa Madrid umusore ameze cool nkakoresha umwanya yaga